Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ngma. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà døngku dvng nvng cøng we lvngcha nvng mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we zúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 6 tut 12 ciq kèní 16 ciq dòng taq kèní íe. Wenila taq Yesu nø júrøtlv́m mvrø̀l tiq yv́ng svng rvlangá mì nø poyaq tvp gá júrøtnòe. Nv̀m gá daqe dvgvp ang coqcv́nrì svng angí go vtna nø angmaq dvhø̀ kèní 12 pè rvcv̀ngò dvngí wepèlà svng dvzv́r wa bøng tǿòe. We 12 pè nø angí Piter wa tǿvpmà pè Simon nvng ang nv̀m pè Anderu, Yakuò Yohan nvng Pilipò Bartolomi, Matiò Toma nvng Alpiu angcè pè Yaku, cènut lv́nshì we nøtlø̀m pè Simon nvng Yaku angcè Yuda nvng vkàngpè svng nv̀mv́mlv́m pè Iskariot vsvng Yuda gø íe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n yøng we taq, tá bǿshà we mòngkà taq cøplá dvzaqshì we vsvngrì dvkv́ngshì we svng tá bǿshà we íe. Farisirì nvng Sadukirìí kàngpè Yesu svng shvmv́nglv́m rvt gvzà dvkv́ngshì we rvtø̀ gø íe. Angmaq nø Kristu mèpvngpvng dì nø kàngpè Yesuí kapà lòng vlé daqò ma wa nø cøplá nø shvkse dvtv́n lúnlv́m dvzaqshì we rvtø̀ gø íe. Yalòng ang dvjà taq nø wur vbvngpà shì we vsvng kaq kàngpè angni taq dvbānò we íe. Kàngpè angni taq bv̀nlì wá mvdaq wa we dvrá svng Kristuí cvt bǿà wa nø mvrà shvriò we íe. Kàngpè nø yadv́ngte shvrø dvkí we bv̀nlì svng pàwá waò ma, yadø waò we nø ang mv̀nggá v̄le. Yadø shvla we bv̀nlì waò we nø ang shvrì ang mvtú lá mvrà wa nø dvtv́nshaq íe. Shvla we bv̀nlì wá lúnlv́m rvt ang shvrà màyv́ngshaq vcaq we nøt mvcø̀n í wá lún ràe. Nøngmaqò lvpat taq kàngpè Yesu í dvngwa shvla we bv̀nlì kadv́ng pv̀n wá lún bǿshà ma dvdv̀mshì ràe. Wá mvlú nìnìgø cv̀n dvtut shvla we bv̀nlì taq wáshàí wvng nø dvshvt mvyønge. Shvngbe mvdv̀m gvray jejú laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Èrøtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dønge lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng yv̀ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng caqcèrì daq kàngpè angí mànàò. Tìni tìni roqrì mò nø shvmòe. Ang mòngdv̀n nø ang døngman lò. Vsvng laqì mv́n nø mèpvng wa dvcøng dvcì shvngbe rvmàlv́m íe. Èrvtshì nø wa dø tiqdvchá rvtnò lv́nshø ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Ngà nø cv̀n nø wa rvt zvngà. Èdì rá nø wa dø tiqdvchá dønge lv́nshø Ngà nø cv̀n nø wa døng yà ngà. Ngà nø cv̀n nø wa døng yà ngà. Muqlàng rá mø vlv̀ng cacèrì dv́ng kàngpè angí mànàò. Tìni tìni roqrì mò nø shvá mòe. Ang mòngdà nø ang tø̀ng màlò. Vsvng laqì mvnø mèpvng wa dvcø̀m dvcì shvngbe rvmà lv́m íe. Nàí shòng dø gvray mvzì, nàí rá dø wàcì rv́y. Nàí shòng dø gvray mvzì, nàí rá dø wàcì rv́y. Nàí shòng dø gvray mvzì, nàí rá dø wàcì rv́y. Nàí shòng dø gvray mvzì, nàí rá dø wàcì rv́y. Rvtø̀ taq nø døngku dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Kristu tùng taq kèní vpǿì we pèmè nvmchv̀ng maq. Dèní taq nø angci angkang maq svng dvkum dvzøm rà we pvlí pvlaq rìò bv̀nlì døngjá wa we kàgo taq kèní dvshvng mvyǿnge. Angci angkang maq wa we nø chø̀mdøngku tiqlùng dvpvt nø shǿngkàng tiqlùng døni íe. Pvlí pvlaq rì wa we nø chø̀mdøngku tiqlùng dvpvt shǿng angyø̄ rì nvng vbúng we íe. We shǿngtø̀ng taq kèní shøngshi shøngwvt shvlá rì shvzønglv́m dvpvt nø we shǿngtø̀ng svng tuqbùvm we shǿngyø̄ rì taq mvdøng vkyvk lung we gø íe. Angci angkang maqò shiqshv̀n tvrà dvpvt, angmaqò lvpat gønshaq yv̀nglv́m dvpvt wa we nø angcǿ angcèrì angpvlí rì taq gvzà ni vkyvk nø bv̀nlì døngjá vl we gø íe. Angmaq kadvgvp ziv́m ziaq rà we, angmaq kaq svng nònggùn kùngà vl we ziv́m aq dvrèrì svng kadø dvgǿalv́m wa we gø angcǿ angcèrì nvng pvlí pvlaq rì taq døngjá vl we gø íe. Angcǿ angcèrì taq kèní vdèò angci angkang maq svng vdèí kapà èwaòe. Zòng èrong we í nìnø vdèò tiqni wa we rvtø̀ vrv̀m vlévm we vrv̀m angmaq yv́ng svng shǿn vtv́n we kadø bǿn daq lùng we tvrà rì svng angmaq nvng dvmv̀n we yv́ng kèní paqzí gø lushì nø angmaq nvng kadvgvp gø vzø̀m we tvrà wáshì rà we gø íe. Angcì angkang maq wa we nø svrǿng ra weò angmaqò vgō mvcì mvcø̀n nøt rì vnǿn ra we bǿnsháòe. Angcǿ angcèrì kaq svng røtkà angbobo røt we vnáò we bø̀n lung dvgvp nøt yv̀ng nø shvlá wa angmaqò kàshaq rì svng táā lúnlv́m gø laqni vkyvk lunge. Welùng nø angmaq kaq svng vpǿ shvring we laqyà tiqlùng gø íe. Wedø wáaq we tvrà taqkèní angmaqí gø vdè kaq svng vrà oqà wa nøt vshøp dvzv́rra we gø íe. Angcì angkang maq wa we gø angmaq lvpat vrv̀m dvgvp rvmnvng rvmcharì nvng ròngròng wacè vl yv̀ng vsvng rì wa ni íe. Inìgø yadø svrǿng ra we rvtø̀ rì taq angmaqò rvmnvng rvmchvng rì nvng tiqdø vhǿm nø vzø̀mlv́m yvk we í rvt angmaqò nøt taq mvrøt nøt rì kèní nøt dvcv́mshì sháò we svng cíngsháā rà longe. Rvcv́ng cèrì dvpvt July 27 ni nø vsvk tev̄m we angpè angmè angcì angkang maq svng dvgùng shvring we angni tiqni wa nø mvcvtshì we gø íe. Angcì angkang maq svng dvgùng shvring we angni svng American móngdàn taqkèní 1978 nǿng kèní wá pvngshì bǿì. Weni svng mvcvtshì we ang mvtú nø vsvk tév̄m we vdèò angpè angmè angcì angkang maq svng dvgùng shvring shalv́m angmaq svng mvkoqlv́m dvzø̀m dvziqlv́m tvrà kaq téwa vkyvk we døngjá tiqlùng ku washì lúnlv́m dvpvt wa nø mvcvt yv̀ngà we íe. Wedø í rvt shv̀ngkà ètánøng we vnvm chvng maq gø pèmè angcì angkàng maq svng vpǿ shvring laqsháì wvng nø nònggùn zikà ayv́ng na ròe. Shvngbe svng oqà. Ngà kùrshø̀m kaq svng ètvng ngàngé, Yehowa nø ngà nònggùn kùngà, ngà nø nø ang svng vdø̀nshø̀ng we í. Nà shànshér vtvng rvlvp svng, ngà wur zùngshø̀ng kèdø bv̀ng we lúlv́m, rvshø̀ng kaq ètvng ngà ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòngdø̀nge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng mènàtv́n dvngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngvm we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètv́ng ngà. Nà shànshér vtvng rvlvp svng, ngà wur zùngshø̀ng kèdø bv̀ng we lúlv́m, rvshø̀ng kaq ètvng ngà ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòngdø̀nge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng mènàtv́n dvngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngvm we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètv́ng ngà. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòngdø̀nge, ngà kaq mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladvng mènàtv́n dvngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngvm we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètv́ng ngà. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètv́ng ngà. Nà nà. Hu. Ngà Gvray. Akvt nø shvra Davidí dvshvngòe, lvngcha nvng cing we dvtit dvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pv̀m mvrà vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø goziq lùng banlv́m dang nvng cing dø tiqdongcè dvshvnglv́m íe. Tiq taq nàò vgo chv̀ng shvngbe èziq kèní nø mèjòr wa nø dètá we íe. Wervt tiqlvngcè yøpma ràe. Mø̀íni yøp mvbø̀n nìnø gopi tiqgok èaq nìgø shvlae wae. Vní taq goziq mvdv̀m gori dø vshv́m kèní ngúng mvnøqlá ngùng rvt íe wae. Wervt tiqaq ràe. Mø̀íni nv̀mcì tì tiqgok èaqò, mvcatshí tiqgok èaqò lòng nø shvlá vtv̀ng íe wae. Vshø̀m taq dv̀nggvng lùng mvnvtkéò dø vshv́m kèní nøt dvshàlv́m luq rvt íe wa nø dètá we íe. Wervt nøt lòng namshìcè èwáshì. Vrá nø vgo mvcì svng shvtìnkéò we mvtúrì 10 dang vshv́ng v́mpà mvm weí shvtìnkéòe. Vní taq mvløt aq lòngí gø shvtìnkéòe. Vshø̀m taq mvnøqlá vkatshì lòngí gø shvtìnkéòe wae. Vbì taq cvga kvmùng dvchit mvnøqlá vm lòngí gø shvtìnkéòe wae. Pungwà taq mvshèr we nv̀mbø̀ng cøp weí gø tínsháòe. Vchuq taq yøp rvtø̀ mvman weí gø tínsháòe. Shvngøt taq yøp daqke vgo shvngbe gvdòngí wv̄mshì mvdaq. Vshat taq zā daqke vgo mvcì svng nàshì màdvzá rò dø bv̀nlì wa lòngí gø shvtìnkéòe wae. Dvgø̀ taq dak dvdvm we mvvl vzing bø̀dè dø vl weí gø tínsháòe wae. 10 taq kà mvshø̀n weí gø tínsháòe wae. Wervt mvdv̀m ram taq vbá we 10 ciq rvtnø vgo mvcì shiqshv̀n tvrà svng gø̀yaqkéòe wa nø rvwv̄n paqzí hánglv́m dang taq gø vnǿn dvzá ròe wae. Vgo mvcì taq zǿmdv̀ng we v́mlv́m aqlv́m nv̀mbø̀ng vhàraq nøt vhàraq rì luqtv̀m dø zí mèlú nò yv́ng kèní gø vgo mvcì shiqshv̀n dang svng gø̀yaqkéòe wa nø shiqshv̀n dang nvng cing dø gùn dvtøpmò nø paqzí zi we shv̀ngkà taqkèní dvshvngshì we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Gvray jejú kaq svng shvgùn shvtaqí nøngmaq gønshaq kaq svng dvtun nà pè íe. Shòngøt mvré nø dvnzøng pè Gvray dvgùng vl nø shvring vpǿ pè. Kvm vsvng rì dvpvt ang dvng kaq vl dø muqlàng chø̀m svng tiqni nà gùng daqì íe. Wamá angshv́r taq zaywà angshv́rí rung rung wa shvring lung íe. Èyv̀ngcè shvwi zaywà nøngmaqò jø̀rshø̀n ní Gvray mv̀rdv̀ng shaqshaq wa shvtá lung íe. Haleluya. Muqlàng mv́ng jø̀m tuq dòng èpvlacè shvring í. Gvray jejú kaq svng shvgùn shvtaqí nøngmaq gønshaq kaq svng dvtun nà pè íe. Shòngøt mvré nø dvnzøng pè Gvray dvgùng vl nø shvring vpǿ pè. Kvm vsvng rì dvpvt ang dvng kaq vl dø muqlàng chø̀m svng tiqni nà gùng daqì íe. Wamá angshv́r taq zaywà angshv́rí